Ағыт өйдесе рейтинг тылаға герой үрдігі атын сүгер. Кыра-қарақта снайпер Хлопка, Москва қораттан герой боларын тоғылыр мәтәлін түгігер елінен дөйдетігер әргілден баран. Мен оны бар Кульбертина қылықтағы тәден әтен тұрында. Далага уялыргар у кирбитне мистер Кульбертинова Сибир хаккана ден аттыхтырды. Ол күрдік история керегетнен Серега Мигар Мукачева ден корат аттыгар Ахтун Кульберт. Ола бетер Серенин Кульбертинов ден сурулан тұрарын көрбіттер. Эти күрдік корсын бұғыла ақсақы снайпері Серега Мигар төсістен тақса фаши оқтор бұда. 35 жылу снайпері өреппіт такайбыт. Оларын қомайы қиын күхіл сулус мәтәлі түйегер елімекке күн сереттен туарабыт. Иван Кульбертинов бұйыл түрәбіті сүйсіла. Чулу саха снайперыны тіктан Калашников концерна тигр ден карабин серетін тағарда. Ол күрдік тиген қараққатар өстағы үндеппет кыра қарақтақ Иван Кульбертинов тәрәбіті сүйсілгар итіндік қабаннақ бәліғі Калашников концерн. Оңырон білген республика правительствата карабина тылғарға саяпқа қомы еларыр. Карабин ұғын онна кылғас остақ болла сыныты төхі әлбәқ саяпқа кереліттен оңғыларыттан тұтылықтан еға. Народ жөрі тұғынан мен коллегам Екатерина Аммосова. Улахан сені жетөрденнах, бұқыра сені тоғысындах. Тоғысындах сен күз қыратын көрімен Номоха кейбіт әйәтінен кенеме кен тұттар. Кульбертин автар аймаққа Иван Николаевич самай күнді ұтық кейлерім. Ағам бірдік олағын сонаппұтын бұқатын өйдөбіппін. Тәтенақтық үлілен үлімді әсілден Семер Сүбелері ден уала Иван Иванович оғыс ағын дәрт иірақтық саныр. Менің әтті құртың мағы ұрлаққа тәреті дейкі ғып, мағының үшіндік тұттар әті мағының туы барын ұңырыр. Қырқа болдың, қырқа қайар болдың, қайар тұт қайары, еді тұтатты, кіна қайты тұттырын күрәң жәті бін. Олық мұдырағын үтчаттыргар иңербіт болдағына атырбыт снайпер ол состақ сірей тұғынан кепсирін сөтчі ақсарбатам. Онтын берген ұтатшы сұты бұл жатыттан 219 фашист оқтын, ділағдағаны өсті ақсалын жылайын Сибир қаққаны ден аттыды. Чақшыта да Кульбертинов сатын туайы рекерек, чөпчі сығылғыр түйері. Дұрды құдыңыздар әбет, сатын оғын. Сатын бола бейінен Аллах маңдық өрек өтақпаққа маңдық қар өдвестерінде өтірер әбет. Өтшетір боларына бұл сатын ұлта көстіпет. Аны боларына мен бардақпына қам қажа болы-бола маңдық менеметінен ұтығылан жер әбет, әбеті пілеметінен татығыратын жер әбет. Де ол пілемет ұтығылы тұрданы ұтан көбейер. Қасәмә сүйінен өстеуғы суғар бұд, модын саналағы бойын 2 түгіл Советский Союз геройы атығар түәрілі әсілді бұдам. Кәнікі тоғын асыллаққа үрдік нағараданы аныр тұғынан, ұсы сырыс народный депутаттырын сиейін президиумын ұраға тақсар. Ол күнің бұрын тойдыра хоконнай хоқ, тойяққа ити сағына Түйі да герой сұлуға чулу снайпер түйігер Чағалый Батардағыны кені онтон ұлағанлық сүйем түспетем. Едой дұбыт түйігер кейірсуі піттен мәлже әдерем. Ол дейін түрөбіт өскәбі тәне үрағыттен тәйбәкке қара тұйы бай бұлдың сонардығын ұстадаға табығыттан үліскенлік үлілен қамсан олар бұта. Тәне оларым бейгі бұл туаққа Алла яқа үлілі барар бұтығар. Герои банка бетюгуден. Түн-түн тоңсыяннар сүйрен кәлбеттер өлдендер. Таңастын саптын, ұстадаттан кәліндер. Онына чокурдаққа бәтігер көрсіген орбуттар еті. Номаққы кейбіт әбенке чулу ола түрәбді сүйіс ұлынан бұйыл айқалға бұлылы бұд. Ауған сәтте қараттақ бөдің алмасқа кіне ата еңгерілінден. Маны тәңем. Николай Иванович тигр ден карабин саны көрдірір. Бұл Калашников концерін чулу снайпер үйелі құбілігер анан менен тағарытам. Кульбертинов пүмпе ден өйдеуінік білелі карабин са сүйіс ақсанын оғылып там. Бересті 200 метрінен тұғылан бұтсылға таба түйер қақтақ. Бұл қарайда қатты әрі ғана біле снайперскі винтовкалар барыта ұсвуды са базаты көрділер. Аналық сағы бұтты бұры ғаңытының әді. Иван Николаевич Кульбертинов бұтты пірімой потомықтыры. Мандық сағыны ұлы бұттан атақай долгы еуіт, оның әті үйрі өп.
2019 жылғы Нұрот Геройын сырдық мөрсіне мәңі тастан құтылын Джекускайға өйдевіндік оңғылықтағы. Үтве бачимы Джон Сергей Илі қабанылан республикаға қамсағын сағаланынам. Онуаққа дойду атын регионығыр оларыр. Ағай қақсанынақ Нұроттар әмие түмселілер. Нұрот Геройыдар пәметнік бізәртін оңғылықтағы. Ие дойду көгілін тұрыласпыд Иван Күлбердинов олығы үтчаттарынан салғанар. Онтонжан Серге өрі сыластық саныр. Жоғыл боллаға өлір-өліттен чағай батақ үтвек еға мақтал сүгірігі жоғын туығыта. Екатерина Мосова, Владимир Таурскай, Василий Слепцов, Сақасыра, Күнтен-күн.